Nomor sana lah dia. Semangat kena. Sanaling sap. Wih. Wih. Waduh. Saking makelone mamarekan dini di Benawa Ratna. Wih. Angob ngantenang. Ternyata liu masyarakat pencinta drama gong luar biasa. Sing pocol i dewek mamarekan dini di Menawa Ratna. Kotang asa tiban mamarekan umur mara 37. Ih, uling nu dadi Betara Hyang Guru ba mamarekan dini. Belinganga dini kin memen itu. Wih, tapi semangat luar biasa. Seni harus ajeg dengan jagat kerti, pang idang ajeg masyarakat malih cintai seni budaya Bali. Wah, demen ati. Oh, kene, Bu. Wih, badir adan tiang jani. Jangan ketawa. 6 bulan motonang tu. Badir, ba bakalan dir direktur, calon direktur. Wih, nggih. Prinsip hidup adalah menjunjung tinggi yang namanya pluralisme. Tidak memandang status sosial dan dari mana pun berada, kita harus tetap cinta satu sama lain. Gitu. Makanya man ngalih cewek, ngalih cewek ke Jawa. Karena cinta ajak masyarakat Nusantara, ke Jawa ngalih cewek. Tapi berpikir, bahasa Jawa sing ngerti. Ket di Jawa nganggur, takonanga ajak bapané. Eh, batun daciné ulu. Misi batun dacin. Dona orang kar materi ben nyep. Ket di Jawa takonanga pakai bahasa Jawa tiang sing ngerti. Napi takonanga ket di tak Jawa takonanga ajak bapané. Sampean saking ndi, Mas? Berpikir otak. Amen di Bali sampean niku kan digantung-gantung di penyor. Mohon maaf, Pak, saya ke sini ngapelin anaknya Bapak, saya tidak jualan sampean ke kita. Oh, ternyata sampean artinya kamu. Oh, lén artin bahasané nih. Oh, saya dari Gianyar, Pak. Asli Gianyar, besar di Denpasar, kuliah di Buleleng, ngekos di Jembrana. Oh, silakan masuk, gitu. Bahasa Indonesia ngerti, mara macelep takonanga kin bapané, bahasa Jawa. Wis mangan, Mas? Berpikir otak. Amen bahasa Bali mangan kan tajam artiné. Mara jenengé jelék kéné kadén teroris ngaba senjata tajam. Mohon maaf, Pak. Saya ke sini ngapelin anaknya Bapak baik-baik. Saya tidak bawa senjata tajam. Yang saya bawa benda tumpul, Pak, gitu. Panggul réong, nak sun melajah magamel, kemu nganggur gitu. Panggul réong, jangan, jangan, jangan salah paham. Oh, ternyata mangan artinya makan. Datanglah makanan. Ces, datang makanan, makanlah. Karena kita menghormati makanan, kita harus makan. Makan, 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 habis makanannya, ditanya sama bapaknya, "Wis kenyang, Mas?" Béh, adi polos bapakné. Kan teket kenyang takonan. "Oh, iya, Pak, karena kenyang dah saya ke sini," kakek. Marek itu sangsut tuh bibi. Wih, ternyata itulah berbeda bahasa, tetapi apa namanya, kita harus mengerti. Bahasa itu berbagai macam. Ada bahasa tulisan, bahasa lisan. Maka itu jangan pernah terprovokasi oleh bahasa-bahasa yang miring. Marilah kita tetap mengerti dengan yang namanya situasi. Harus gitu. Jujur manten, iraga dadi nak Bali, gumi cenik. Gumi yang kecil ini mari kita tetap jaga yang namanya persatuan. Karena iraga adalah Tat Twam Asi. Kita adalah saudara, kamu adalah aku, aku adalah kamu. Maka itu kita junjung tinggi yang namanya persaudaraan. Jagat Kertih pasti terwujud, kan gitu. Yang nak menyama aja, menyama aja dadu. Yang badir, nyamané Badar. Cek ada ni Badar. Hah? Hah? Adi Déwa Hyang Kak Dadap mainnya. Yén orang ci. Aduh, sing bani cang ada penyu mai. Ada penyu. Cang sing bani. Aduh, biin mai penyu no. Cang sing bani. Ngoyong, ngoyong, ya, biin mai penyu. Cang sing bani kén penyu. Ya, duh, cang orang ci penyu. Oh, cang sing orang ci, cang nak jejak kén penyu ci. Nah, udah ci makaut. Ci penyu ci. Orang penyu. No, adi ngeling ci. Siap ci. Pernah ngeling. Cang orang ci penyu. Mara kedék jani ngeling. Eh, biasané amen nak ngeling. Nah, penyingakné pesu yéh. Cuman cang. Né udah bungut pesu yéh. Cang orang ci penyu. Men, sing penyu éngkén. Cang nak sing penyu. Apa? Cang nak cara céléng. Oh, nya. Nya. Céléng berkepala penyu. Céléng berkepala penyu kéto becik. Ah, cik itu potongan cipir. Aduh, cara Vespa. Vespa. Yé, yén Vespa kan memang digandrungi. Oh. Bodi gedé, mesin gedé, ada besik cenik. Apa né? Knalpot né cenik. Knalpot kén si maling. Eh, tapi céléng éngkén maksud ci cara céléng? Yé, céléng tu nak ada artiné. Apa céléng? Céléng. Céléng. Cekatan, elegan, lemuh, égolané. Oh, tu mara ci ngartiang. Apa orang ci? Apa, apa? Céléng. Céléng. Au. Cekatan. Elegan, lemuh, égolané. Tu mara artiang ci, ya. Men cara ci, ya? Céléng. Céléng. Cau. Cau. Cenik. Cenik. Léng. Lengeh. Céléng, eh? Cenik lengeh-lengehan. Eh. Céléng cenik lengeh-lengeh jeneng. Léng cang ci adan ci kan Badar. Yé. Badir dong. Badir apa? Ba, bakalan dir direktur. Calon direktur nomor 2 berarti. Nomor 2, ci. Béh. Eh, cang nak Badar nak ada masih artiné. Apa Badar? Badar. Ba. Ba, bagus. Dar. Dar, darma. Béh, bagus. Asal bo bagus, jak darma cang lah. Béh, bagus darma ci uluk-uluk timpal ké ci Said. Béh, bagus darma. Aduh, né biasa anak tidur bibihné, né bedén bibih. Duh. Né orang ci bibih. Au. Jelék cang kéto. Jelék ci. Biar jeneng cang jelék. Apa? Yang penting pemikiran cang intelek. Jelék pemikiran intelek. Au. Biar wajah cantik bagai bidadari, tapi hati mengandung bakteri dan eek memeri. Sing, ci sing ngerti cang inan dua gén ini. Ci inan dua gén. Cang inan di Manawa Ratna cang mamareng kan iring dua agung cang, cang inan dua gén. Dua gén ci. Dua cang. Yén mula seken ci dua. Éngkén. Nang main nang liman ci ya. Maksud ci? Ah, ba. Doa. Nah. Liman ci bensik dinas ci jang. Hah? Dinas ci jang. Nah, nyongkok ci andasan. Nah, yén mula ci seken dua, nang main majalan. Nah, Budi pergi ke pasar. Oh. Oh, nyak cara bojog. Dua kaiban ci orang ci. Né bo tipikal ci. Tipikal éngkén? Tipikal cara buka sengak, eh, ci cara wasit. Cara wasit éngkén? Inang-inang ci ba, inang-inang kemu mai ci ngliksik onyangan alih ci. Oh? Ngalih pelih anak. Ngalih pelih timpal. Makané sobiang ajak ida danéné do sampé apa ngadané bisa raga cara wasit. Oh, oh, gitu. Dia pelih anak alih. Oh. Jani kéngkén beneh pelih nak pada misi lan luungé anggo untuk ngajegang seni budaya Bali. Wéh. Aja cara orang. Ah, sing dadi gitu, apalagi dini jujur manten luar biasa. Saya doakan siapa pun yang nonton pada malam hari ini, tiang doakan semua sehat, murah rezeki, panjang umur, dan sukses selalu. Sukses selalu. Yén dadi tunas icang, pang sugih ajak makejang. Wah, pang sugih nyén orang Cilacur. Iya, yén pokoknya sugih. Oh? Ngelah gaé undang drama gong nih. Sira uning bénjang pungkur wénten nak mas pasang WC. Nan lu pulang nang kucit gitu ngundang. Saking sugih. Hadir, hadir, hadir. Hah? Jak mobil ayut nang di Bejingah. Eh, iya. Mobil ayut orang Bejingah. Ngene, ngene. Ngugul-ngugul nak makolem mungkin cai. Ngene. Sing kena ba cai dua agung cai nini. Oh, Agung Ketut Rai nih. Adi Agung Ketut Rai, eh. Hah? Sira nih. Anaké Agung. Oh. Dua Agung. Céngcéngan gumi dini di Munawar Ratna, Bang. Iya. Oh, bosé. Tukang céngcéng nih. Tukang céngcéng, tukang mang mudi gitu deh. Oh, Dua Agung nih. Dar. Ya. Dir. Ya. Gelah kal medal, Dir. Oh, eh, eh, eh. Belakang aja. Jago, Ci. Sokonén gelah medal, tepuk tangané pang meriah. Eh, tepuk tangan dong. Pang ciri wibawan gelah medal dadi naténg rap dini di Munawar Ratna. Ampura Ida Dané makasami, yén niki ten tepuk tanganang bisa muung pesu. Adi muung pesu? Nunas tepuk tangan buat biar meriah, pang payu pesu Dua Agung ya. Oh. Tepuk tangan. Bang itu mah. Sampun tuh, sampun. Siaga, cai. Nggih. Terus. Terus, aku beli, beli, beli. Ayo, du, medal, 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 du. Tepuk tangan yang meriah. Ya, ya, ya. Wah, ini adalah Agung Ketut Rai. Sing ngidang sirep. Gelah sing ngidang sirep, kal ngenah dini kumén dadi raja jani. Pada kumén tuh dadi raja. Biasané tukang parkir cuma. Sing dadi patih tuh biasané. Ah. Ya. Eh, wih manis nih. Oh, manis. Wih, tadi lantang sajan kancut. Eh, udah main apa ci kancut gelabin? Mentu tiang icén tu kancut tu, eh. Ciri raja sugih, kancut harus 2 meter. Oh, raja. Ida Dua Agung harus nyajang ci dadi parekan. Sekenan. Nggih, Du. Ulang lagi, ulang. Mriki bakat, Du. Weh. Sing nyak patuh itung ci ajak nyaman ci. Weh, kancut cangé. Ijo tu boleh kancut kéné di cara pedapa di merajan tadi. Tu wastra di gedong dangin ke jemak. Ayo, Bu. Aduh. Duh, duh. Ya dadi adi, duh, wastra balik dangin bakto tu. Ibi ujan-ujan. Nggih. Wastra gelah né, gén. Belus tu kelamis pang kaput, gén. Aduh. Itu wastra balik dangin lah. Nggih. Menang, menang, menang aja tekan naik. Ijo tutuk kancut ini. Ah, sekanan nang alih, sekanan. Sekan ngalih, Dil. Sing dini. Wah. Né lato-lato adané. Tuh, tuh ijo tuh ngejang kancut nika. Oh, niki, niki. Tuh. Nah. Nah. Tepuk tangan, mana, iya, bagus, ya. Heran. Pantes, Bu. Né ba Raja Blimbing geles. Engkén pantes. Raja Buluh. Raja Buluh. Kéné, nasi, kéné nasi belék. Apa nasi belék? Raja Bubuk. Itu ba Cina. Apa ya? Né ba nyak yang dadi raja. Mén aduh lah kéné. Ada cialo dadi raja. Mah waktu. Ngenang kalau payas kan, uli jam 11 tengah ya. Dadi setengah lah dini. Nah, yang betul. Mau dia ketemu. Adi kemo, Ci. Mai. Oh, kemo, kemo. Dar, Dir. Bu, niki tiang mriki. Yén gelah kemo, Ci mai. Oh, nggih, mangkin niki tiang dong mriko. Niki dong. Kéné ba Ci, otak Ci bolon Ci mo. Nggih. Nangké dadi raja, pang selaé Ci numitis, yén gelah nak mula keturunan raja. Oh. Sira nikang tu keturunan raja. Wih, liu nak mabalih, oh. Cak, Pak, ora kerja, nah, cak, Pak, seken. Yén kang raos, raos sama pun iki diajak. Iki, nah, raos iki. Kan aé. Iki. Kéné. Untuk berarti. Gelah sebenarnya inguh, ya, nih. Nggih, ngraos, ngraos, bener patut kéngkén malingan. Salah iki sing ngawang. Nggih, nggih. Pakéweh gelah dadi raja saja gelah rugi dini. Berarti, nggih. Nggih, ngerti nika. Nah, dadi raja harus bisa ngéngkén ngisiang gumi itu pang bisa tegas. Negak, negak, tegas. Sing ngidang. Nih, hidup kéné. Tu bén negak, bén majujuk. Pelih, sing alus bunyin situ. Napi? Tu bén malinggih, bén menék, gitu artinya. Oh, tu bén malinggih, bén menék. Jelas sih banding orang, cicing singa dadi asu menyang jani. Napi? Cicing singa, cie, asu menyang, cie, pang alus. Napa kénten kemudian ajangan, ada yang penyurian nang banteng? Iya. Itu malah gitu. Telur mata sapi. Api, api, api. Lah, Betul, api. Raos, tenang, nang, raos, tenang, raos. Ya, iya. Raos, raos, tenang. Kurang macam itu, no. Api, api. Salah raos. Api. Salah ngucap memori. Ah, nah, api. Bidang cakap nak. Stres, stres semua. Ada nak stres ngaku saja. Jadi dadi raja buduh. Berarti nak dini sing ada nak buduh, oh. Ada sih. Didian buduh. Oh, nggih, itu ampun. Ini dah. Napi, napi. Jangan ada. Ada kalau lahat, no, sebelah sini saya. Wéh, wénten napi? Panggil dumun yén sepi, wau meraos. Wis, semuanya. Nggih, nggih. Oh, mriko, mriko, pang sepi, pang sepi. Lah, pasti ora porto seken. Sing dadi uyut. Oh, nggih. Siap. Seken nih, seken pasti seken tapi. Bos uling ini lah kan hari bos wong sepi nih. Jadi, nggih. Jadi ngentut ini. Napi itu, napi? Hah? Ngentut. Kéngkén? Siap. Duh. Yén nak ngentut nika nak ten ngomong. Coba nah. Aci seken ngentut, cik. Adi kéto, cik. Héi, amah liak, cik. Eh, tuh niki sering mendengarkan yang namanya berita-berita tidak pasti. Oh, berita-berita pasti tidak apa? Dini gén di Abian Center, raja kena entut. Ya. Eh, tuning niki. Nih. Tuning niki. On. Uning. Uning niki napi? Ini adalah bentuk bagaimana kebulatan tekad kita untuk ngajegang seni budaya Bali. Pas wayah ke bola tuh. Jenis bentuk. Jenis bentuknya bulat. Sebagai isian-isian meja. Nah, nah. Niki dua bola. Ah. Ses. Ketika kita satukan, Wih, jangan pernah kita mau dikotak-kotakan oleh informasi-informasi yang tidak baik atau berita apa? Berita hoax. Apa? Hoax. Hoax gitu nah. Ah, hoax. Tuang koka, hoax orang. Maka dari itu, Hah? Kita harus tetap yang namanya bulatkan tekad kita untuk ngajegang seni dan budaya Bali. Hei. Né mara paling mula dua gitu. Dua, ci dua, ci belog. Tu ngajin tiang inggih. Yén menata busana sesuai dengan aturan pemerintah, ya sekarang tata busana waé. Eh, pakaian raja. Oh, masentong, masaput, makamen. Jangan mesti ngabatun. Né artinya peninggalan sejarah. Peninggalan sejarah. Napi nika? Dia ke sebelah. Oh. Boleh aja. Nggih. Oh. Nggih, jangan di sini masentong. Ini adalah simbol untuk mengikat apa itu? Mengikat bangkiang. Ya, mengikat bangkiang. Mengikat bangkiang. Oh, betul dia punya. Ini adalah simbol untuk ikat keegoisan kita. Keegoisan. Oh, ikat ego kita untuk apa? Untuk yang tidak namanya menjadi egoisme. Baik saja. Tawang, yén selem warnané berarti kita masih terbelenggu. Sing. Tapi kaja tongosné. Napi nika? Betara Wisnu yén déwa. Betara Wisnu. Jani Betara not apa? Peteng-peteng mat. Tumin tu nika. Lain plus. Oh, plus. Jangan pernah kita buta akan informasi, marilah kita melek akan informasi sehingga engkén. Nengén. Saya nengén. Jadikan hari ini penuh dengan warna. Aduh, hebat. Jadikan Bali penuh dengan warna. Karena Karena apa? Sesuai kalau pemerintah aja yang bekerja tanpa didukung oleh masyarakat, apalah artinya program pemerintah? Kita harus melestarikan barang-barang rongsokan menjadi produktif. Marilah kita lihat celanaku. Nak merenges yang tu. Eh, kéné udah itu pas mengamalkan program pemerintah bersih-bersih sampah. Bibi jangan bersih-bersih, makanya ngigal ini. Udah. Ada spanduk melenceng tu anak jangan macam plano. Dan tu bos pahit tu atas tanah niko. Coba cingak tu pula. Nih, ratu spanduk ini, kadén aku. Tuh, ratu. Yang penting jangan ngigel kan saksi. Nah, tapi itulah, marilah kita bareng sama-sama menjaga kebersihan Bali dari sampah plastik. Yo. Jelas sama. Kalau dokter satu anu. Napi? Né té unduk gelah dadi nateng rat ini di Manawa Ratna. Manawa Ratna? Nggih. Jani pakéweh gelah sugih, ci jasa sugih. Tapi gelah bas ngulur ring indria, oh, gelah tak demen-demen gelah apa? Napi? Maklecan, matajen. Nggih, jati nika tu. Wadah tu, ané tajen berdarah nika kan. Wadah. Se. Bukan. Kéné unduk. Napi tu? Gelah ada nyilih pis. Hah? Hah? Ada raja nyilih pis. Ada. Aduh. Eh, Bukan cionya Raja Rahayu. Hah? Hah? Ibi, puan bangkén ibu 50 juta buat gelah salah meto. Jadi gelah sing juari pun kéngkén carané né. Silih gelah kaluliang dua kali lipat. Jumlah tu. Pidan cang nyilih 300, cang né luliang cang karo gelah. Uliang tu udah dua kali lipat. Dua kali lipat. Yén ci nyilih 300, oh, kaluliang karo belah. Oh. Kanggo né gén tu konén pragat raos gelah. Oh, iya. Kanggo né karo belah. Tadi né ci maan 300 karo belah. Udah itu. Hah? 300 karo belah. Sama 50. Hah? Sama 50 boleh. Yén menang di tajen. Yén kan? Apa kiso leklek? Kiso leklek. Oke, ini ada diolah. Tuh, rajina. Gelah dot. Bingung gelah dijo nyilih pis. Hah? Jelas kan aing tajen gedé dini. Ini parah. Tawang ini. Tawang ini. Apa sih ada? Oh, ini malah seket. Nan seket nang raos. Lah bingung nih dah. Hah? Betul bingung? Kikir cara. Aduh. Menawa Ratna sing kuang jina tuh. Jelas sing kuang tai dini. Ah, itu nang misi. Lah siung bos siap. Jangan bilang ai. Bit. Sing kuang. Aduh kan kedua ATM. Eh, ATM. ATM berjalan. Sekali. Iya. Gitu. Iya. Ibun tu, eh. Bisa aja. Iya. Ibun tu celek-celek. Pesu bejina. Sekali. Iya. Bener sugih dini, yo. Berarti saya dengan nyelak ibu pesu besok. Bu celek, belum sih nepuk ibu. Alih ibu lah. Tapi? Kau celek yang ibu ni jadi. Bang pesu, wes. Colek, colek, ibu. Lah, pasti di taman. Sidakarya, ikanang jagat niki menawa rata. Sida dadi ban nyujur madan, tumawis kang rat kabeh kesayan kang bapa nahan prayojana. Keraos melah gumine dabdab kerta. Apa né madan kemeranan, kemeraratan jagat, suba madan kepucekan. Apa buin lantas di madan pikamkam? Ulang basa Bali ngetungil wong warsa, ngetungil bulan Februari, Satirti Loka Bali. Tri Hita Karana suba jangkep bantuk. Bahkan alarang. Nira metiang di sajeroning masyarakat. Juara. Ada masih betugas. Ning ngajak pepatih setunggil ajak peparungan, jepragat nimpas. Mula saja cara raos beli lebusan. Adané melah dini di wewidangan jagat menawa ratna né sing jadé lén. Mula sangkaning pasuécan Ida Anaké Agung marep tekén panjak. Panjak-panjak kasida bakti. To mawinan sida manunggil kaula kalawaning Gusti. Nyén lanang to, kadén sabilang pangabih pepatih makejang lah gawé. Sing pedas dingeh titiang mara. Munyin beli misi matanggu kéwala, apa tanggun kéwala netu beli? Hah? Nenek malu. Artin apa pekong beli makejang suba dingeh no? Sing ja makejang bakat. No. Jani galah peparuman lan arian dewa tiga. Bingsem satuang to. Nah, yén suba kéto. Yukti kalintang angob titiang pangabih luwih. Ngantenang risaba wigil Cokor Déwa medalé saking bumi barat. Rumasat kadi pamijilan Ida Sang Hyang Indra, mijilé saking kéndrané. Kabéh raris antuk pangabih para sujana sané kalintang luwih utama. Inggih, kémaon wénten pinunas titiang. Medal Cokor Déwa énjing kadi mangkin menawi ta wénten bebaosan. Wénten titah patut katiba ring titiang, pidaging durus Cokor Déwa ketel paucapan. Nawang-nawang titiang Ratu Déwagung. Sayuwakti madaging kadi atur belin titiang wau. Yaning nargamayang titiang sampun medalan Palungguh Cokor I Déwa. Waluya kadi linggih Ida Sang Hyang Durga Misa Suramardini. Ritatkala sida ngasorang mesake sami tan wénten samen pada langan Cokor I Déwa. Paman, Paman Patih Agung Manik Geni, kéto masih Paman Anom Manik Toya. Yén suba bang ngajung, jadi langité ané pelung lingihan Paman anaké buka gelah. Bes tegeh to Paman, bes tegeh. Ulung lantas gelah magebug. Mapingsan gelah padidian. Boya wénten manah titiang kadi sapunika, mamuji-muji kadi linggih Cokor Déwa, wantah titiang kawiaktian katur. Sayuwakti punika katur titiang Ratu Agung. Paman, saja buka atur, Paman. Pamekas di kayun gelahé, Paman. Madugdug-dugdug kadi rasa liang gelahé, Paman. Tawang Paman, napi sané mawinan? Napi sané mawinan, Mbok? Paman, yén alih té uli aji kamertan, kawibuhan, tur maning arta brana, masasah maliah kasugihan gelahé dini di jagat Manawa Ratna, Paman. Kadi rasa gelah masasah. To nyén, Paman? Yukti kadi baos Cokor Déwa. Ten ring panjak niki ring Manawa Ratna manten Cokor Déwa dana mapaica. Kantos ratu-ratu panyandingé wibuh gumanti wénten bantuan saking bansos Cokor Déwa. Benar saja. Makami jajaran Cokor Déwa, wénten bupati niki ngasang dinas kapica. Wénten saking riki ngarsayang proposal kapica. Men dija malih. Yén ten kadi sapunika Cokor Déwa pacang makarya linggih. Pang wénten Cokor Déwa maosang raja diraja, ratu mabana ratu. Bener saja, Paman. Kéwala kéné. Dong-dong papianak gelahé dija, Paman? Sing maan Paman matur. Yé, wah, wah. Nah, dija ibu, tamilah-milah tiang lah ibu. Jelas tuh, jelas. Milah-milah ija lén cening ibu, milah ija lén cening. Yang bingung ngerasa tuh ATM. Jelas tuh, jelas. Yang apa celak-celak aja bunyi kan? Eh, ibu kan celak tiang, eh. Eh. Melang nak ci negak. Ngawang-ngawang cening ibu. Ampura tuh, ampura tuh, ampura, ampura. Ampura, marah-marah. Nih. Nak dija sujatiné cening uli tuni? Tiang nak anom, nak tuna sing tuang ngelah anom. Tiang bos sabis duit, tiang dos tunas jina, Bu. Mimir tuni. Aduh, sakit. Woi, sakit-sakit jauh. Mara saja deh. Dong mara dipuan ibu ngomong cening pipis 50 juta ija ba cening. Bu, jakti Bu mang titiang jina. Yeh. Kabang tiang motor bakala. Nak sugih napi, pocor ibu sugih, pocor ibu ibu antar Belanda. Sira tong ibu, tiang putra ibu setunggal. Wéh. Eh, sing tiang lak, bejak tiang ibu nak. Wéh, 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 tenang, tuh. Ampun, ampun, bejak kok. Adi ci hebat, nak cang lah ibu, eh. Ampun, bejak kok. Kemudian. Celak. Ni cici mah ngajak-ngajakin pada gelah itu. Mami teng lugra titiang matur ring jeng kadi mangkin. Kadi asapunika pinunas Ida Hyang ngarsayang jinah ring Cokor Déwa. Masa nyén Cokor Déwa mripitang pisan. Élingang, putra Yadiri wantah Ida Anak Agung sesuunan titiang. Ring dija malih pacang mapica. Kénten sayan makuéh. Picané pacang kadi ring Ida Hyang, majanten sayan égal kayun ring masyarakat. Sing kéto. Paman Agung mara tok. Eh, Agung mara tok. Eh, ni, pang tawang cening nah. Apa? Cening to yén nyinar gamayang ibu cara apa tawang cening? Cara nyemak baas di pulu ning. Setata nyelong, nyelong, nyelong dogén cening. Sing lantas cening bisa nimbun apa lakar selong cening. Yé. Terus kénten ibu ngucap, sira tok ibu. Tiang putra setunggal. Ini saja jani ibu nu seger, cening nu seger. Mani puan lingsir ibu nyén daging cening pipis. Kayang nika itungan mangkin, mangkin ni itungan. Paman, né, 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 bajajan paman, kéné, né. Kéné penadin pianak lah. Waduh, ngawak titiang. Kantos kedéré-déré ke anak ke bawah, ya pica ya. Napi artiné jinah 3 juta nika? Pidanten pamitang lugra titiang Ratu Déwa Agung. Tiang kangkat titiang namet. Matur ring anggan Palungguh Cokor I Déwa. Sampunang sami daging minakadi pikayun Ida Anak Ratu. Bilih-bilih jinah sané kapica jagi kanggén majuka karma. Kadi daging sastrané maos. Yan anu ruweaken ikang arta yadnya kini-kini tan wenang pinaka juka karma. Sampunang, sampunang, Ratu. Om, mémén malu. Isin lontar asal meliak uli di cadik anomé. Yan anu, aku akan anu. Yadnya kini-kini. Kénkén kelek atur ring dunia. Ida Anaké Agung Putra Diri. Sing nyén ben tumudang jangkaan mapuja. Yan anom lén. Cara ngaé baju sikut di awak, kenapa? Yan di karang kepatihan sing ngambil apa? Bantah. Apa? Aja apa? Yan Cokor Déwa, wibuh ngatur anu, wibuh bala, apa? Masa nyen anak pacang ngambil emas yan kepaica. Paman. Paman Patih Agung. Paman Anu. Apa gelarang paman to? Bes dia kalau ada gelar ini diarah paman juara paman juga kena. Juara paman gitu. Nyén, nyén, dini diarah paman, nyén. Saling pekerasan munyi gitu. Eh, brengsek nih. Lah pianak memotong kakak. Cutek nih kéné. Cening sod jani makai kéto. Sod montong montong. Sod montong cening uler indrian ceningé. Ibu, terus kénten Ibu maraga. Ya. Waduh, Ida Anak ngerah ngalah pacang olih madana-dana ring panjak kok. Yang bisa yang. Paman, nang siap malu paman. Ning, Ibu. Pesaget té cening, putran sanunggal iwané sayang. Bas keras Ibu ngaplok tiang. Cening bas alay kéto. Mai deh. Eh, mapan cening penyeledi di jagat penawaran. Jegég Ibu niang paman, oh. Ngomong gini nih. Mapan cening penyeledi, kok. Jani, cening lakar karyanang ibu puri anyar. Padahal ampun liu wénten puri. Puri Raharja, Puri Guna. Puri nggih puri. Puri Wisnu itu pada upacan karyanin. Gitu. Inggih, mangda sayang-sayang lenjuk magejaran puri Menawaratna né, Bapak. Pang lén té kénten, Bu. Inggih, titiang setuju, titiang setuju. Setuju. Inggih. Kalau Agung murut to. Nawang, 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 titiang Ratu Agung. Yan kamanah antuk titiang sampun malih Cokor I Déwa ngaryanin puri anyar. Kadi asapuniki sampun jimah kawéntenan puri anyar. Cokor I Déwa madué putra sinunggal sira jagi ngaryanin puri. Paman, nang siap kalau paman cutet deh, gelah ada lakar dugas ah. Ning, Titiang, Bu. Sedonene cening jangkep alaki rabi. Cening lakar karyanang ibu puri anyar. Inggih. Yo. Jani, cening utus ibu kemu ke apa adané alas Telaga Ngembang. Nah, ditu cening ngrereh kayu ané madan-adan. Tuh, pinaka sarana wewangunan apang ja. Purané déwané mautama lan madutama. Ya, cening tuh, jalan. Inggih, kémawon ampun nah. Titiang nika pamargi ya. Pastika titiang nunas. Pidan cening nagih pipis sing taén baang ibu. Paman Agung. Paman iring pianak gelah. Inggih, Bang, yang titiang iring pianak. Paman Agung. Inggih, inggih, titiang. Paman iring gelah. Inggih. Kéwala, pipis. Pét kéngkén ia mani kuané. Lantas rauh. Ngiring gelah ngentut pejalan. Inggih, yan kadi sapunika taén pawacanan Palungguh Ratu durus Raja Dani yang Tiang jagi ngiring Ibu. Kalau nggak ingat, Tuh, jemak Ibu jani kuda cening nagih. Nggih. Jemak Ibu jani kéwala inget. Sambil lah, nak eluh nih. Nggih, sampun semuanya. Tiang sugih ngiring Ibu, nggih, nasi. Ah, mati. Dia boyong waktu itu berlincah-lincah. Rumah sakit gagah ngeninten peminah cai udah main. Dong dadi ati san beli. Alih tiang beli nganginang ngauhang beli melaib. Alih tiang beli nganginang ngauhang, ngauhang nganginang. Apa tolih beli tiang cicing berung? Ada jelék itu cicing berung, Ben. Bebangkang, jadi bebangkang. Peminah cicing lagi adokan. Ajak ngalih gaé, cidong-cidong. Nah, nak makejang sujatinné suba ada dini di wewidangan Puri Menawa Ratna nak ékan-ékan beli. Cara dot tekén buah biuné apang nyak mabuah enget, sakéwala gelanggang anggon beli nunyang punyan. Punyané sakit, bilih-bilih ia lakar mati. Tuah ja beli bakal maan abil-abilané. Nah, yén suba begitu. Nah, ngerti ja, Ci. Lautang. Nah, jani-jani tak kalih ya. Oh? Peminah ciné kéngkén luir cara tongkokan, besida ban waké ngajuk. Kadi jani lantas dot ci ngemaranin waké jago. Rumasat ibaksi keluarga, makabar di langit pelung. Kai awak pemuda, kangguan kai urap, maranekan di langit-langité, langit-langit baléné kablok ci bangka, ci bangka. Awak kukul kubu dari anu. Liu ci nyata di, itu di kubu ni kéwala cadang rekonan. Yén waké lén, pukul banyak tu datang. Jam setata masurya. Pedih sepasang surya pedih. Repot misan milu masurya. Nah, dengan ini bisa bang apa jua?